Республикӑра наркотик серепине лекекенсен шучӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 12% пӗчӗкрех. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни, ҫамрӑксен хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни пулӑшнӑ. Наркотик саракансемпе мӗнле кӗрешмеллине правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Кашни ҫулах республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман тесе ятарлӑ тест витӗр тухаҫҫӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене тупса палӑртсан специалистсем вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Пурӗ 19 ытла шкул ачине тӗрӗсленӗ. 102-шӗ хӑрушлӑх ушкӑнӗнче пулнине палӑртнӑ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулинче пурӑнакансем. Ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар, вӗсене спорта явӑҫтармалла. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла. Вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисенчен 62 проценчӗ кулленех хушма пӗлӳ илет. Ларура ытларах наркӑмӑш серепинчен тухнисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси тата профилактика пирки калаҫрӗҫ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче 26 ача наркоманирен сипленет. Наркотиксӑр пурӑнма пултарайманнисем ҫук. 178 ҫамрӑка сипленнӗ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тӳрӗ ҫул ҫине тӑнӑ, хальхи вӑхӑтра вӗсем лайӑх вӗренсе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул республикӑра Ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ ятпа иртнӗ май ҫемьесене сыхласа хӑварассине ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Ҫамрӑксемпе тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттермелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑва пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин.